Di Turuft Usamar, ḍran aṭas n ṭṭradat imasɣanen. Bdan di leǧwahi n 1550. D acu i ten-id-isekren? D tasmeskelt taprotestit, imi tcerreg agdud n Turuft ɣef sin. Di Turuft, llan ikaṭuliyen, llan iprotestiyen. S umata, iprotestiyen bɣan ad izmiren ad amnen s wayen i sen-yehwan. Lameɛna taglizt takaṭulit ur sen-teɛmid ara. Ihi kkren ṭṭradat gar ikaṭuliyen akked iprotestiyen. Di zzman-nni, llan ṭṭradat gar tmura. Amedya, ṭṭrad n lbaburat gar Legliz akked Spenyul. Llan ṭṭradat iɣarimen, am win i yeḍran di Fransa akked wigad i yeḍran di temnekda tarumanit talmanit. Llan daɣen ṭṭradat n timunent, am ṭṭrad gar Hulland akked Spenyul. Di temsirt n wass-a, ad hedreɣ ɣef ṭṭradat iɣarimen di Fransa akked temnekda tarumanit talmanit. Uqbel i teḍra tesmeskelt taprotestit, llan ḥaca ikaṭuliyen di Fransa. Seg useggas n 1517, tiktiwin tiprotestiyin n Martin Luther kecment ar Fransa. Seg imir-nni, aṭas n Yirumyen ttuɣalen d iprotestiyen. Jean Calvin, atyulug arumi, isnulfa-d tasekt taprotestit tamaynut, isem-is takalvinit. Seg useggas n 1555, ṣṣenf-agi n tprotestit yenfufed aṭas di tmurt n Fransa. Deg useggas n 1555, ikalviniyen bnan taglizt takalvinit tamezwarut di Fransa. Deg useggas n 1561, llant 1330 tegliziyin tikalviniyin. D luluf n yifellaḥen i yettuɣalen d ikalviniyen. Llan daɣen aṭas n yihagaren i yettuɣalen d ikalviniyen. Deg useggas n 1561, kter n 10% n ugdud arumi uɣalen d ihignuyen. Ikalviniyen i yettɛicin di Fransa neqqar-asen d ihignuyen. Ihi agdud n Fransa yebḍa ɣef sin. Llan ikaṭuliyen, llan ihignuyen. Di lqern wis 16, seg useggas n 1562 ar useggas n 1598, ḍran tmanya n ṭṭradat iɣarimen deg wakal n Fransa gar ihignuyen akked ikaṭuliyen. Llan ihagaren inuɣen di snat leǧwahi n ṭṭrad-agi. Wamma d agellid n Fransa, lɛesker-is nuɣen di lǧiha n ikaṭuliyen, xaṭer agellid n Fransa d akaṭulik. Asɣan n uwanek d takaṭulit. Ihi Henri wis tlata, agellid n Fransa, ur yettɛemmid ara i yihignuyen ad amnen s usɣan i sen-yehwan. Wamma d ihignuyen bɣan tilelli n usɣan. D annect-agi i sekkren ṭṭradat gar-asen. Aṭas n Yirumyen i yettwanɣan di ṭṭradat-agi. D amedya, di 24 ɣuct n 1572, teḍra tnegzart n Saint-Barthélemy. Ikaṭuliyen nɣan 3000 ihignuyen di Lpari. Di Fransa s umata, ikaṭuliyen nɣan gar 10000 akked 30000 ihignuyen di tnegzart n Saint-Barthélemy. Deg useggas n 1589, agellid Henri wis tlata yettwanɣa. Yemmut ur d-yeǧǧi la atmaten, la dderya ara yuɣalen deg umkan-is. Ihi amkan n ugellid, iwerret-it yiwen uhagar iwumi qqaren Henri de Navarre. D acu kan, netta d aprotesti. Imezdaɣ ikaṭuliyen di Fransa ur s-ttɛemmiden ara ad yeṭṭef amkan n ugellid. D awezɣi ad qeblen aprotesti ad yuɣal d agellid n Fransa. Lameɛna, uqbel i yemmut Henri wis tlata, Henri de Navarre iḍmen-it ad yuɣal d akaṭulik. Asmi yuɣal d agellid, Henri de Navarre iḥareb mgal iprotestiyen i wakken ad yekfu ṭṭrad. Ṭṭradat imasɣanen rran tamurt n Fransa d imenɣi n ṣṣeḥ. Ihi Henri de Navarre, iwumi qqaren daɣen Henri wis 14, yexdem ṭṭrad azal n 10 iseggasen i wakken ad tuɣal tsunḍa di tmurt-is. Di taggara, yeṭṭef Lpari, tamanaɣt n Fransa. Deg useggas n 1593, Henri de Navarre yuɣal d akaṭulik. Deg useggas n 1598, yestinya aberriḥ n Nantes i wakken ad yekfu ṭṭrad s wudem unṣib. 36 iseggasen n ṭṭrad aɣarim cerrgen tamurt n Fransa. Bac akken ur yettuɣal ara ad yekker ṭṭrad, ddewla n Fransa tefka tilelli n usɣan i yihignuyen. Tɛemmed i yihignuyen ad amnen s usɣan-nsen. D acu kan, asɣan n uwanek mazal-it d takaṭulit. Seg useggas n 1519 ar useggas n 1556, amenkad Charles wis xemsa yeḥkem di temnekda taṛumanit talmanit. D akatulik u d aɛeggal n twacult n Habsburg. Tamnekda taṛumanit talmanit tebḍa ɣef waṭas n temnaḍin timecṭaḥin. Yal tamnaḍt tettwaḥkem s ugeldun. Igeldunen-agi d imunanen. Ittusma zemren ur ttaɣen ara awal i umenkad mebla tarut. Charles wis xemsa iḥkem kan s wudem unṣib. S tidet, llant 35 temnaḍin azgen timunanin di temnekda taṛumanit talmanit. Igeldunen, kra deg-sen d ikaṭuliyen, kra deg-sen d ilutranen. Charles wis xemsa yebɣa tamnekda-ines kamel ad tili d takaṭulit. Wama d igeldunen ilutraniyen, sduklen iɣallen-nsen i wakken ad ḥarben mgal amenkad Charles wis xemsa akked igeldunen ikaṭuliyen. Ṭṭrad-agi qqaren-as ṭṭrad n Smalkald. Asmi yekfa ṭṭrad deg useggas n 1565, stenyan talwit n Augsburg. Deg waɣan-agi n talwit, msefhamen belli yal ageldun yesɛa azref ad yextir d acu-t usɣan n temnaḍt-is. S tlatinit, tikti-agi qqaren-as cuius regio, eius religio. Ittusma, yal tamnaḍt asɣan-is. Lameɛna, yuɣal yekker ṭṭrad deg useggas n 1618. Ṭṭrad-agi qqaren-as ṭṭrad n 30 iseggasen. Di tazwara n ṭṭrad-agi, ssebba n umennuɣ d asɣan. Di taggara n ccwal, ṭṭrad-agi yuɣal d asertan. Tawacult n Habsburg akked twacult n Bourbon bɣan ad smeɣren akal akked udabu-nsen. Tawacult n Habsburg d tawacult iḥekmen di temnekda taṛumanit talmanit akked Spanyul. Wama d tawacult n Bourbon teḥkem di Fransa. Seld talwit n Augsburg, taprotestit tenfufed aṭas di temnekda taṛumanit talmanit. Deg useggas n 1618, Ferdinand wis sin yella d amenkad n temnekda. D aɛeggal n twacult n Habsburg. Ferdinand wis sin d akaṭulik. Di mayu n 1617, yewret tamurt n Bohémie, tamnaḍt deg usamar n temnekda. Ibohémiyen d iprotestiyen. Ferdinand wis sin isebṭel lebni n yiwet n teglizt taprotestit di tmurt n Bohémie. Iceggeɛ-d tlata ixeddamen ar Bohémie i wakken ad ten-iḥettem ad uɣalen d ikaṭuliyen bessif. Ibohémiyen ḍeggren ixeddamen-nni si ṭṭaq. Cwi kan ur mmuten ara imi ɣlin ɣef zzbel. Tadyant-agi d ifeṭṭiwej iceɛlen ṭṭrad n 30 iseggasen. Seg 1618 almi d 1625, d aḥric amezwaru n ṭṭrad. Ikaṭuliyen di temnekda taṛumanit talmanit, Iṛumyen akked Ispanyulen ḥarben mgal igeldunen iprotestiyen n temnekda, Iswidiyen, Idanmarkiyen, Igliziyen akked Ihulandiyen. Ihi timura tikaṭuliyin nuɣen mgal timura tiprotestiyin. D ikaṭuliyen i rebḥen aḥric-agi n ṭṭrad. Umbeɛd, seg 1625 almi d 1629, d aḥric wis sin. Idanmarkiyen ẓedmen ɣef temnekda taṛumanit talmanit. Agellid n Danmark isem-is Christian wis rebɛa. Danmark d tagelda talutranit. Ihi, Christian wis rebɛa yebɣa ad iḥareb ɣef yigduden ilutranen di temnekda taṛumanit talmanit. Yerna yebɣa ad isemɣer akal n tmurt-is. Idanmarkiyen xesren. Umbeɛd, seg 1630 almi d 1634, d aḥric wis tlata. Agellid aswidi isem-is Gustav wis sin. Am Christian wis rebɛa n Danmark, Gustav wis sin yekcem di ṭṭrad i wakken ad iḥudd ilutranen. Yebɣa daɣen ad isemɣer akal n Swid. Iswidiyen rebḥen aṭas n yimenɣiyen. Lameɛna, deg yimenɣi n Lutzen, agellid Gustav wis sin yettwanɣa. Umbeɛd tawacult n Habsburg terbeḥ mgal Iswidiyen deg yimenɣi n Nordlingen. Deg useggas n 1635, Fransa tbeddel tama di ṭṭrad-agi. Qal tettnaɣ di tama n Ikaṭuliyen, tuɣal tettnaɣ di tama n Iprutestiyen. Ayɣer? Xas akken tuget n Yirumyan d Ikaṭuliyen, tagelda tarumit tḥuss belli tawacult n Habsburg bezzaf i tesɛa adabu di Turuft. Tawacult n Habsburg teḥkem di tmnekda tarumanit talmanit akked Spenyul. Ihi lɛesker n Fransa yeẓdem ɣef tmnekda tarumanit talmanit. Yerna ddula n Fransa tefka idrimen, terna-yasen ayen akk ḥwaǧen, ama d učči, ama d llebsa, ama d leslaḥ, i lɛesker aswidi, i wakken ad kemmlen ad ẓedmen ɣef tmnekda. Wagi d aḥric wis ṛebɛa n ṭṭrad. Deg uḥric-agi n ṭṭrad, aṭas n wigad immuten. Tuddar kamel ttwagezrent. Di kra n temnaḍin, yiwen ɣef tlata imdanen yemmut. Di tmura n Turuft, imezdaɣ ṛwan lmizirya. Ad ttmettaten si laẓ, nfufden waṭṭanen, Iṛupiyen ɛyan si ṭṭrad-agi. Seg 1618 almi d 1648, 8 imelyunen n yimdanen mmuten di ṭṭrad n 30 iseggasen. Mmuten 20 ufmidi n yimezdaɣ di Turuft Talemmast. Yerna qrib i d-yeɣli uwanek di tmnekda tarumanit talmanit. Deg useggas n 1648, yekfa ṭṭrad. Snat timiwa stenyant talwit n Westfali. Am talwit n Augsburg i yettwastenyan deg useggas n 1565, msefhamen belli yal ageldun yesɛa azref ad yextar asɣan n temnaḍt-is. Lameɛna tikkelt-agi, ur ttuɣalen ara ɣer deffir. Ur tterkaḍen ara agatu i stenyan. Gezmen-tt di ṛṛay ad qadren talwit n Westfali. Neɣ mulac amennuɣ-agi ur yettfukku ara. Ad ikemmel i lebda.